Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat, salam penuh semangat man banta kerina. Kekelengen Tuhan, seh ka kita i bas wari si sendah i bas Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021, berngi si pemena i bas paksa enda. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ngataken bujur man Tuhan, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man baNdu, i bas lias ras keleng ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Meriah ukur kami, Tuhan. Lit kami i bas keriahen ukur, penuh dame sejahtera, pemasu-masun Tuhan, dingen penemani Tuhan kegeluhen kami. Seh i bas paksa enda igejapken kami kekelengenNdu i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas wari enda, bas berngi si pemena kami ngelakoken Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 enda, ate kami ngerenungken sada bagin kerna Kata Tuhan, e maka ngerana dage Kam nandangi kami kerina, sebab kami enggo sikap lako ndengkehkenca. Kemahen Tuhan si pakekenNdu i bas wari si sendah pe, Tuhan si ngerajai pusuh ras perukurenna, alu bage iangkai kami sura-sura Tuhan i bas kerina si ibelaskenNa nandangi kami. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tan perkuah ateNdu. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. I bas Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto ersembah ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Johanes 15 ayat 13 seh 17, bagenda kerna Kata Dibata. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanKu, adi dalankenndu kai si Kupedahken man bandu, lanai bo kam Kugelari juak-juak, sebab sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi Kugelari kam teman-temanKu, sebab man bandu enggo Kupeseh kerina si enggo Kubegi bas BapangKu nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam, janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Terjeng jenda Kata Dibata, kekelengen Tuhan ngataken bujur kita i bas sada kesempaten si percayaken Tuhan man banta i bas wari si sendah, seh ka kita i bas Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 enda. I bas kerina situasi keadaan kegeluhenta i tengah-tengah pandemi, la ngabati kita guna banci nerusken pelayanen enda. Janah kekelengen Tuhan, GBKP i bas menaken dahin-dahin pelayanen sepanjang tahun 2021, muat bagin tema umum i bas Pekan Penatalayanen enda, "Kam kap teman-temanKu." Ertina, adina siperdiateken tema umum GBKP enda i bas Pekan Penatalayanen tahun 2021, ertina kekelengen Tuhan i bas kita ndalani pelayanenta tahun enda, sigejapken tetap keleng ate Tuhan, ras sigejapken kita e me kap teman Dibata i bas ndalani kegeluhen enda, bage pe ndalani pelayanen enda. Raduken ras e, adina sigejapken temanta e ka pe temanta, tentuna radu ras kita saling mendukung i bas pelayanen enda. Bagem kepeken, ya, kai si benaken dahin enda, tahun enda, i bas Pekan Penatalayanen enda, alu tema umum "Kam teman-temanKu" e, sigejapken bahwa kita, aku ras kam, e me kap teman Dibata, guna banci nehken pelayanen i tengah-tengah kegeluhenta. Bagem kekelengen Tuhan, isehken pe man banta Pekan Penatalayanen enda. I bas sada bimbingen si isehken nandangi kita, Johanes 15 ayat 13 seh 17, si jadi bahan renungen bage pe penggejapen nandangi kita, kai nge enda ertina teman-temanKu e? Adi bas bahasa Indonesia kataken sahabat-sahabatKu e, maka adi sirenungken i bas kitab Johanes enda, kekelengen Tuhan arti teman e sendiri bage kai si kataken Yesus nandangi kita i bas paksa enda. Erkiteken, ya, Yesus sendiri menganggap kita temanNa. KatakenNa i jenda, labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanKu, adi idalankenndu kai si Kupedahken man bandu. Kata sahabat, kata teman-temanku e adalah sebuah kata si cukup closer ia. Ertina lit hubungan pribadi teridah i bas kata teman-temanku e. Ertina ada kam, adina si perdiateken, mungkin marenda pe pernah kang terjadi bage bas kita, me bage adi sibaba temanta ku rumah, tersungkun-sungkun orang tuata nandangi kita, "Kadendu ena," nina. Adina teman-temanndu ena nina, ertina adi kata teman-teman e, berarti ada hubungan yang pribadi, ada hubungan yang spesial, lit hubungan si erat i je. E maka ikataken, adi teman-temanndu berarti enggo tuhu-tuhu kal e si kelengen, me bage. Adina teman-teman dingen e, ada yang spesial, ada yang erat hubungan i je. E maka adina si perdiateken kai nina Yesus nandangi kita, khususna i bas paksa enda, kita enda ianggap Tuhan teman-temanNa. Engkai maka bage penganggap Tuhan? Sebab keleng kal ateNa kita. Ertina kekelengen Tuhan, keleng ateNa e icidahkenNa i bas kai si ilakokenNa i bas kegeluhenNa. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Ertina kekelengen Tuhan, apa yang dilakukan Tuhan nandangi kita, ternyata iasamkenNa kesahNa, ya, guna penebusen manusia. Gelah kerina manusia si tek man baNa, si ngendesken dirina man Tuhan, la bene i bas dosana, la bene i bas kesalahenna, la bene i bas kegeluhen enda, tapi gelah dat kegeluhen si rasa lalap, dat kehidupan yang kekal. Iasamken Tuhan kesahNa, gelah ula kita bene erkiteken dosanta, tapi gelah kita ndatken keselamaten si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari. E maka, i bas Ia ngasamken kesahNa e, jem iangkatNa kita jadi teman-temanNa. Adi nina ndai i jenda, "Kam teman-temanKu, adi idalankenndu kai si Kupedahken man bandu." Si peduaken adi si renungenta enda ngajari kita. Ternyata, i bas Yesus enggo engkelengi kegeluhenta, i bas Yesus enggo mereken diriNa jadi penebusen man banta, ternyata harus ada yang kita lakukan. Kita bukan menjadi orang yang tidak tahu mengucap syukur. Kita bukan menjadi orang yang diam atau pasif, tapi kita menjadi orang yang ngergai kai si lakoken Tuhan e. I bas kai si berekenNa e, i bas kai si lakokenNa nandangi kita e, ternyata kita harus berbuat sesuatu. Kai ndai ikatakenNa i jenda, dalanken pedah Dibata. Em, man dalanken pedah Dibata. Kam teman-temanKu, adi idalankenndu kai si Kupedahken man bandu. Kekelengen Tuhan, kai kin si pedahken Tuhan me bage? Adi si gargari i jenda, kai kin si pedahken Tuhan i bas ayat 17, "Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam." Jadi si pedahken Tuhan man banta, e me kap, "Sikeleng-kelengenlah kam," nina. Tuhan enggo ngkelengi kita, ngasamken diriNa, ngasamken kesahNa gelah kita ndatken keselamaten. Lanai bo kita juak-juak, tapi iangkat kita jadi anak-anak Dibata. Labo kita si milih kita menjadi anak-anakNa, tapi ayat 16 ikatakenNa, "Aku kap si milih kam," nina, ya. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam, janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelar Tuhan, ibereken Bapa e nge man bandu. Kekelengen Tuhan adina si perdiateken bahan renungenta i bas wari si sendah. Kepeken ketika Tuhan mengangkat kita menjadi anak-anakNa, ketika Tuhan mengangkat kita menjadi teman-temanNya dalam pelayanan ini, lit sura-sura Tuhan e me kap ndalanken pedah Tuhan e, e me kap sikeleng-kelengen, bage pe gelahna idah buahna i bas kegeluhenta. Sikeleng-kelengen e labo terjeng cakap saja. Sikeleng-kelengen e labo terjeng keleng ateku kam, keleng ateku siah, keleng ateku perpulungen e, la terjeng cakap saja. Tapi bagaimana seorang sahabat mengasihi sahabatna, bagem ate Tuhan kita sikeleng-kelengen. Contohna enggo ibahan Tuhan. Memang labo ituntut kita, labo ituntut Tuhan kita untuk sama seperti Dia. Labo, tapi kekelengen Tuhan adi siperdiateken, kai si enggo ilakoken Tuhan e man banta, i bas Ia mereken diriNa, mereken kesahNa guna keselamatenta, itu menjadi sebuah teladan hidup nandangi kita. Gelah kita pe nehken kekelengen ka nandangi kalak si deban, nehken kasih, nehken kekelengen ka nandangi teman-temanta. Alu bage teridah, ya, sapih-sapih kita kerina isempurnaken Tuhan erkiteken ngasup kita nehken kekelengen nandangi kalak si deban. Jadi model pertemanan yang bagaimana yang harus kita kembangkan? Me bage, adi sinen ndai i jenda bas bahan ogenta bas wari si sendah, model yang bagaimana, model pertemanan si uga nge enda si harus sikembangken i bas kita nehken kekelengen e. Adi sidah ndai i bas 1 Samuel, ya, 20 ayat 11 seh 17, yang menjadi model pelayanan pertemanan yang luar biasa si tuduhken Daud ras Jonatan. Adina si oge kari bahan ogenta i bas wari si sendah, tentuna adi siidah uga Daud ras Jonatan tetap membina hubungan yang baik sebagai seorang sahabat, sebagai seorang teman. Ya, sidah ndai i jenda, kai nina Jonatan nandangi Daud, ya, "Si mehuli ibahan bapangku man bandu, kukataken kari bandu. Si la mehuli ibahan bapangku pe man bandu, kusingetken kari bandu." Ertina kekelengen Tuhan, model pertemanan yang ditawarkan Daud dan Jonatan adalah model di mana tidak ada rahasia di antara seorang sahabat. La lit si terbuni, la lit je si elem-elem, la lit je si rahasia-rahasian lang. Tapi kai pe si eteh Jonatan kerna si ilakoken bapana nandangi Daud, pasti isehkenna. Adi soal kebaiken kari ban bapana, isehkenna nandangi Daud. Adina jahat kin kari ukur bapana nandangi Daud, isehkenna nandangi Daud. Ertina, tidak ada yang tersembunyi di antara seorang sahabat. Semua terbuka. Sebaik kesalahan, baik kebaikan, kerina ituriken, la lit ibuniken. E lebe si pertama yang menjadi model pertemanan antara Daud dan Jonatan. Bage pe si peduaken, kai nina Jonatan nandangi Daud, "Adi isurana pagi mahan jahat man bandu, Tuhanlah si munuh aku adi la kupebetehken kerna si e man bandu, janah kupelepas kam lawes alu mejuah-juah. Tuhanlah ras kam, bagi nai Ia ras bapangku." Kai si ikataken Jonatan man Daud, e me kap pasu-pasu nandangi temanna. Ertina setiap perkataan yang keluar dari mulut Jonatan man Daud adalah sebuah berkat, sebuah hal energi yang positif, ya. "Tuhanlah ras kam." Ertina, Jonatan memberikan energi positif nandangi Daud, gelah Daud memahami apa yang akan dia lakukan dalam hidupnya ketika Saul memutuskan apapun dalam hidup Daud. Ya, adi jahat ntah baik e kari, kai nina ndai Jonatan, "Tuhan ras kam." Ertina perkataan yang keluar dari Jonatan memberikan energi positif nandangi Daud, si erbahansa Daud bisa mengambil setiap keputusan dalam hidupnya. Maka kekelengen Tuhan adi siperdiateken, pertemanan yang terjalin antara Jonatan dan Daud adalah pertemanan yang memberikan semangat, yang memberikan energi positif, yang membangun. Ertina kekelengen Tuhan, perban la lit rahasia ndai, perban anggapna kal ia temanna, anggapna ia sahabatna, e maka perkatanna pe jadi pasu-pasu nandangi temanna. Yang dia ucapkan juga adalah energi positif nandangi temanna. Bage pe adina siperdiateken seterusna. Janah adi nggeluh denga pagi aku, ngarap aku gelah ingetndu padanndu si badia e man bangku, janah tetaplah kam setia man bangku. Tapi adi mate aku, cidahkenlah kekelengenndu si bage nandangi keluargangku seh rasa lalap. Janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan, ngarap aku maka perpadanen si enggo ibahan pekepar tetap teguh. Adi perpadanen enda ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam." Sekali nari ipindokenna gelah Daud erpadan kelengi ia, sebab Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Si peteluken, kekelengen Tuhan, kai iarapken i jenda? Pertemanen e, ternyata pertemanan sampai akhir. Pertemanan yang setia sampai akhir, ras pertemanan yang bukan sembarangan bagi engkelengi dirina jine. Jonatan mereken keleng atena nandangi Daud bagi uga ia engkelengi dirina. Ya, Jonatan mereken keleng atena man Daud bagi uga ia engkelengi dirina jine. Ertina kekelengen Tuhan bali akapna Daud e ras dirina, bage pengkelengina. Rikut ras si e pe katakenna, "Ingetndulah pagi pertemanenta enda, gelahna seh asa mate pe pagi aku, ingetndu kai si ipadankenndu, si ipadanken nandangi kesusurenku e," nina. Dan ketika adina siterusken kari ogenta enda, Daud pun memperlihatkan kasihnya nandangi Jonatan, bage pe nandangi kesusuren Jonatan. Adina silanjutken pagi da kam lit teridah i jenda, maka kerina kesusuren Jonatan iangkat Daud masuk ku bas istana. E maka kekelengen Tuhan, telu hal enda jadi model pertemanan yang diharapkan teridah i bas pelayanenta tahun 2021 enda. Model pelayanan yang tidak ada rahasia. Model pelayanan yang memang memberikan energi yang positif bagi orang lain. Bage pe engkelengi e la munafik. Engkelengi e bukan hanya sekedar perkataan, tapi engkelengi e bali bagi aku engkelengi diringku jine, bagem aku engkelengi kam, bagem aku engkelengi perpulungen e, ras kam pe kerina perpulungen Tuhan, bage ka penggejapenndu. Alu bage, tersehi, ya, sura-sura si mehuli i tengah-tengah pelayanenta enda, khususna i bas kita, secara umum, ya, secara umum i bas tema pelayanenta tahun 2021 enda, kaum muda, anak singuda e jadi pasu-pasu, jadi berkat. Uga gelah banci anak singuda e jadi pasu-pasu, uga gelahna kaum Permata i tengah-tengah gerejanta banci jadi berkat, kita harus jadi temanna. Kita harus menjadi sahabatna. Bagi Yesus mereken diriNa nandangi kita, bagem kita harus mereken dirinta nandangi generasi muda, penerus gereja i tengah-tengah gerejanta enda. Alu bage kekelengen Tuhan, ipengasup Dibata kita guna banci mereken si terbaik i bas dirinta. Adi bage, pernah nge siukurken maka lit ka nge kari kesalahen i bas pertemanen e? Atau banci jadi kai nge si bakalen tantangen i bas pertemanen e? Tentu melala. Ya, pasti adina ngerana kita soal pertemanen, ngerana kita kerna sebuah hubungan yang terjalin di antara dua orang yang berbeda, tentu pasti lit tantangenna, tentu pasti lit perbedaan pendapat, perbedaan prinsip, atau hal si debanna, si turah, si erbahansa mungkin banci jadi perjengilen. Tapi kekelengen Tuhan, adi turah tantangen, adi turah perbedaan, adina turah lit si la bagi ukur, ingetlah maka ketika kita mereken dirinta dengan tulus, dengan ikhlas, tentuna kerina tantangen e banci terselesaiken. Penerimaan kita akan orang lain, penerimaanta akan sahabatta, rikut ras kerina kelebihen ras kekurangen e banci sialoken. Bage ka pe kita nandangi kalak si deban, kita nandangi temanta, ia pe bage ka ngukurna i bas kesalahen, bage pe ketidaksempurnaan kita sebagai teman, pasti ialokenna adi seri prinsipta, e me kap palasna keleng ate Dibata nandangi kita. E maka, mari situduhken enda i tengah-tengah pelayanenta sepanjang tahun enda. Tengah-tengah pandemi, situasi si la bagi ukur, tapi iarapken kita terus menjadi saksi Tuhan, ncidahken keleng ate Tuhan. Ya, gelah teridah buahna i bas kita, meramis buahna e, erguna, ernanam, ntebu nanamna nandangi kalak si deban. Alu bage, teridah La sia-sia Tuhan ngasamken kesahNa man banta. La sia-sia Tuhan mengorbankan diriNa guna keselamatenta. Tapi erkiteken sialoken kata Tuhan e, siidah pengorbanenNa e, sialoken pengorbanenNa i bas penebusenNa e, tentuna e pengasup kita guna menjadi teman nandangi kalak si deban. Mari sipakeken kata enda i bas kegeluhenta. Tetap kita semangat menjadi orang yang spesial dengan orang lain, membina hubungan dengan orang lain, alu bage teridah maka komunitasta i bas persadanta i tengah-tengah perpulungen enda ngena ate Tuhan, sebab je teridah keleng ate kasih Tuhan yang melimpah, alu bage melala hal yang berguna banci ka silakoken i bas persadanta ras Tuhan. Kam teman-temanku, aku teman-temanndu, sebab kita kerina teman-teman Dibata. Mari radu ras kita bergandengan tangan melakukan kebaikan i tengah-tengah kegeluhenta. Terpuji, termulialah Dibata i bas kita. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas keleng ateNdu, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Enggo ialoken kami keleng ateNdu, Tuhan. Idah kami pengorbanenNdu nandangi kami, si mereken kegeluhen keselamaten nandangi kami. Ngataken bujur kami i bas si e kerina. Alu bage ngasup ka kami guna ncidahken kekelengenndu i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah ngasup kami erguna i bas kegeluhen kami, bage pe membina hubungan yang baik i bas persadan kami, bagi kai si terjadi antara Jonatan ras Daud. Alu bage teridah pertemanan kami e, tuhu-tuhu nambahi energi yang baru bagi pelayanan si isehken kami i tengah-tengah kinirsadan perpulungen Tuhan. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu min kataNdu enda jadi penjemba nandangi kami kerina, guna nggejapken keleng ateNdu, bage pe guna sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Bujur Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kerina teman-teman kami, serayan Tuhan, pendeta kami, Nora, si paksana bergumul i bas keadaan sakit pinakit erkiteken terpapar virus corona. Ertoto kami, Tuhan, segelah Kam tetap si nambahi gegeh, Kam si mereken semangat, Kam si masu-masu kerina tambar bage pe pangan inemenna, gelah alu bage banci lampas ia madan pulih i bas kesehatenna, alu bage Tuhan, banci ka kami radu ras melayani Tuhan, rikut ras kerina perpulungen Tuhan, si mungkin i bas paksa enda pe lit i bas keadaan sakit. Tuhan si ngangkatken kerina sakit pinakitna, alu bage banci ka ia lampas madan erkiteken pasu-pasu Tuhan, terpuji gelarNdu i bas ia pe. Kekelengen kami si bergumul i bas paksa enda kerna banjir i daerah Kalimantan, bage pe gempa i daerah Sulawesi. Mindo kami, Tuhan, segelah Kam si ngaturkensa kerina alu payo, gelah alu bage sabar megenggeng kerina teman-teman kami ngalaken situasi si bagenda rupana. Pemerintahan kami si pakekenNdu guna jadi tan Tuhan, nampati kerina teman-teman kami si paksana kena bencana. Mindo kami perkuah ateNdu, sampati pemerintahan kami, alu bage banci tersehi sura-sura Tuhan, nampati kerina kekelengen kami si paksana terkena bencana enda. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tan perkuah ateNdu, i bas kerina pekan penatalayanen kami, mulai berngi enda seh berngi pepituken pe, tek kami Tuhan Kam si nemani, Tuhan Kam si ngajari kami kerina. I bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, salam sehat, penuh semangat man banta kerina. Bujur.